El dron los está grabando y no quiero que queden mal. Así No quiero que queden mal. vamos a empezar. Querido Harold. Formato. 3 entradas. ¿Quién empieza? Empieza Juli. 3 entradas. Listo, libre. Va. ¿Empieza usted? Que nos vea el dron viajero. Y se la damos en 3, 2, 1, fuego. Estoy tranquilo contra este camarada que quiere encarar pero no me dice nada. Cree que gana el camarada, menos mal es dembow. Y en 3 compases, la jotadeada. Porque siempre se desfasa. Siempre hay un desfaz, pas. No pasas en esta plaza. Tas, compás en esta raza. No me ganes, neta estás y de una para casa. Ey, y quiero fluir para este MC. Decirle que no o decirle que sí. Decirle que nunca me gana una batalla de free. Si me ganó fue porque nunca estuve para competir aquí. No me gana nada, no tiene ese brillo. Si piensa que me gana, para mí el niño es sencillo. Viene jotada, es lo que me dice el chiquillo. Le pego a la base y aún así junto el cuchillo. Porque no me puede ganar, es un camarada. Diciendo que la rima la trae improvisada. Que no me va a ganar, eso dice el resentido. Si le he ganado tantas veces que ya tienes mi apellido. Pedazo de mierda, no tiene el estilo, para mí no la concuerda. No me dice nada, en serio camarada. Soy un poeta experto en responderle a la nada. Darka, por favor, acércate, querido Harold. Fuego. Darka, y quiero verlos a todos con la mano levantada. Llevo la carga, beatbox. Dale. Y cerramos en 3, 2, 1, fuego. Yo voy a masacrarte entrando encima del vinilo. Por más que sea la voz que la hace mi amigo. Él es bicampeón nacional y eso es lo que combino. Qué tristeza porque ahí es donde va pa' mi destino. Solo no puede hacerlo, la verdad el niño se esconde. Que no tiene el estilo, el rey no puede contra un conde. Pero por favor, si el niño ya lo deforme. Tú me ves como freestyler, yo ni conozco tu nombre. Eso es lo que te pesa cuando llega encima plaza. Yo olvido todo, para mí no es amenaza. Porque siempre que llegamos envidia en la plaza. Ya hay un parlante y micro, yo me siento en la casa. Que es mi padre, este hijo de puta. Parece que esa técnica mentirosa no fue astuta. Por eso nunca te funca, pues te demando por ser mal padre. No me respondiste ni una, pero en serio, yo tengo que fluir. Claro que sí, digamos de que sí. Pero ¿sabes qué? Yo te comento, no te conoces mi nombre, no habla mi nombre. Habla mi talento, el talento que yo tengo y que a mí me sobra. Lo que a ti te falta y lo que tienes en esa gorra. Pero estoy tranquilo que eres un baboso. Tú eres el talentoso, ¿quién es el que está fumando? ¿Quién es el que está nervioso? ¡Ruido! Para todos, para ellos, para Darka. Eso. Vamos a conocer quién gana esta batalla. Otra vez, ayúdenos para ver quién es el otro semifinalista. Todos acá en el círculo, quiero escucharlos Todos, a la arriba cuenta de también. 3, 2, 1. JD.